Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Romeo Umali koma poyamba nayi mitu yake. Mafumu mboma la Salima ayamikira President Chakwera pa chidwi chake pa ntchito zachitukuko zotukula madera osiyanasiyana mdziko muno. Komiti yofufuza za ngozi ya ndege kunthungwa ku Mzimba imene inapha anthu asanu ndi anayi yayamba ntchito yake pamene yapempha anthu amene akudziwapo kanthu pa ngoziyi kuti akapereke umboni wawo. Ndipo munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero ampira wa miyendo mdziko muno la FAM lalemba ntchito mphunzitsi wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets Akalisto Pasuwa ngati mphunzitsi ongogwirizira wa timu ya dziko lino ya Flames. Munkhani yathu yoyamba, mafumu mboma la Salima ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kachidwi chake pa ntchito zachitukuko m'madera onse mdziko muno. Mafumuwa anena izi chifukwa cha ntchito zosiyanasiyana zachitukuko zimene boma la Dr. Chakwera likuchita m'bomali monga kukonzanso msewu waukulu wa Salima Nkhotakota mwazina. McDonald Chiwayula wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pa msonkhano woyimayima omwe President Dr. Lazarus Chakwera anachita m'boma la Salima, Senior Chief Khombedza anati Dr. Chakwera amayika patsogolo ntchito zachitukuko ndipo anthu a dera lawo ndokondwera kamba ka ntchitozi, ndipo powonjezerapo apempha boma kuti lipitirize ntchito zachitukuko komanso kuganizira anthu omwe akusowa chakudya m'bomali. Bwana tikutsimikizira zitukuko zili kuno zimene anu muchita ife timasangalala. Siri sangala chifukwa lilongwe kuti lilongwe mwaisintha maonekedwe ake koma kuno kwathu tilimfakira le Salima Sugar amwenyana tiwanongera akugwira ntchito lero na anthu akudokauka kulibe mwenyayi Sugar anafika poyipa zedi koma bwana mtokoze pologalamu zanu lero ya Sugar kuchokera pa Salima Sugar ndipo anafika poyipa mwenya amende zimene amayendera koma bwana zelu zanu Mulungu azikukondani. Mawu ake Dr. Chakwera ati boma lipitiriza kugwira ntchito zosiyanasiyana zachitukuko m'boma la Salima ndi maboma onse mdziko muno monga kumanga zipatala zatsopano, sukulu komanso misewu. Ndiye ndifuna inu ndi ine tipangane ndikupempheni monga mmene tikupitiriza ndi msewowu madera wena atu pafika pena ndithu potukhozuyenda ko ngakhale malo ochepa koma zusonyeza kuti tsopano zithekadi chifukwa msewu ni mabiriji, msewu ni makhaveti awa zina zidalizo tisi zidakhalenso bwino panopa akukonza koma zolimba kuti msewu umenewu tsopano monga adakozera ngwazi kalekale ukhalenso zaka zambirimbiri ukuthandiza wana wathu na adzukulu wathu kutsogoloku chifukwa sitikukamba za ife ayi tikukamba za tsogolo la dziko lino kuti likhale lokhazikika ndi lotukuka mchoonadi. Tagwirizana kodi? Dr. Chakwera anati akudziwa mavuto osiyanasiyana omwe anthu akukumana nawo monga kusowa kwa chakudya kamba kakusintha kwa nyengo komwe kwachititsa kuti mabanja ena mdziko muno asakhale ndi chakudya chokwanira. Mtsogoleriyu wati boma likugawa kale thandizo la chakudya ndipo lipitiriza kutero m'maboma onse. Iwo ati bungwe la NIF liwonetsetsa kuti likupereka ngongole kwa achinyamata ndi onse ofuna kuchita mabizinesi. Pa mapulogalamu okhudzana ndi achinyamata pali pano oposera 300,000 wathandizika ndi ngongole zosiyanasiyana za NIF. Panopa angakhale kupita ku university achinyamata tidachotsa za quota system kuti anyamata azipita monga mwa nzeru zawo wosasankha kuti uyu ngwakuti kapena dera lakuti. Ngakhale kumeneko malawasi wawo tidakweza kuti azithandizika anyamata wathu. Nkhani ya ngongole yakuti ana apereke fizi ndalama tidakweza anthu akuyendetsa bwino 99% kale ndalama zija magawana wena woti sakupita ku university komwe. Dr. Chakwera ati unduna wa zamalimidwe, unduna wa zosamalira anthu, unduna wa zachuma ndi maunduna osiyanasiyana agwirire ntchito limodzi ndi kuwonjezera chiwerengero cha anthu omwe akuyenera kulandira zipangizo za ulimi zotsika mtengo, mtukula pa khomo komanso chakudya. Ulendo woyimayimawu unayambira pa siyasiya ndipo Dr. Chakwera alimbikitsa Malawi kukalembetsa mkaundula wa voti pa mtakataka mlamba kulikulu kwa Senior Chief Maganga mwa malo ena m'bomali. McDonald Chiwayula, MBC Salima.
Nduna yona za ubale wa dziko lino ni maiko ena Mai Nancy Tembo yayamikira thandizo limene bungwe la United Nations lakhali kupereka kuno ku Malawi mu zaka 60 zapitazi. Iwo ati dziko la Malawi lapindula mu ntchito zachitukuko zosiyanasiyana mu zaka zimene lakhali kugwira ntchito ndi bungweli. Mai Tembo ayankhula izi pamwambo omwe bungwe la United Nations limakondwerera kuti lakwanitsa zaka 60 mdziko muno. Gracious Banda walemba ripoti limene akuwerenga ndi Amikani Makanga. Mwambo wokondwerera zaka 60 za bungwe la United Nations muno Malawi unachitika pansi pa mutu woti kumanga mawa lero achinyamata nyengo ndi kutukuka Malawi. Poyankhula pa mwambowu nduna yona za maubale a Malawi ndi maiko ena Nancy Tembo alimbikitsa achinyamata kuti azitengapo gawo posamalira chilengedwe. Atembo anaonjezerapo kuti chiwerengero cha achinyamata mdziko muno ndi chachikulu ndipo izi akuti zitha kuthandiza kupititsa patsogolo ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo. Tiyeni tichite chinthu pa dziko lathu, tiyeni tipange chitukuko pa dziko lathu, kodi tikupanga chani pa nkhani yopititsa patsogolo chilengedwe. Chifukwa thimu ya lero kwenikweni inali pa nkhani ya za chilengedwe, kuti tingayang'ane bwanji chilengedwe chifukwa nyengo ikusintha. Mkulu wa bungwe la United Nations kuno ku Malawi Rebecca Adadonto ati achinyamata akuyenera kuchilimika ndi kutengapo gawo posamalira chilengedwe mdziko muno. Iwo ati kusamalira chilengedwe ndikofunika popititsa chitukuko patsogolo makamaka mu ntchito za ulimi. Pamwambowu bungwe la UN lapereka zipangizo zophunzirira zomwe zifikire ana ophunzira oposera 2300 komanso bungweli lapenta ndi kudzala mitengo pa sukulu ya Malingunde Resource School ngati njira imodzi yolimbikitsa achinyamata kuti azitengapo gawo pa ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo. Komiti yomwe anayikhazikitsa kuti ifufuze chimene chinachititsa ngozi ya ndege kunthungwa ku Mzimba imene inaphetsa anthu asanu ndi anayi kuphatikizapo yemwe anali wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Saulos Chilima tsopano yayambapo kugwira ntchito. Zambiri mu ripoti ili lakumbukani mphiri. Komiti yomwe inakhazikitsidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kumapeto a mwezi watha tsopano yayamba kugwira ntchito. Pali chiyembekezo choti komiti ikhala ikumva umboni kuchokera kwa anthu osiyanasiyana kuti amvetse bwino chomwe chinachititsa ngoziyi miyezi ingapo yapitayi ku Mzimba. Malinga ndi chikalata chomwe komiti yatulutsa, komiti ikuchita izi pofuna kupereka mpata kwa Amalawi kufotokoza zomwe akudziwa pa ngoziyi yomwe dziko lino linataya yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena. Maboma omwe asankhidwa kuti anthu azitha kupereka umboni wawo ndi Mzimba, Zomba, Blantyre komanso Lilongwe. Komiti iyi ikuyenera kupereka zotsatira za kafukufuku wake kwa mtsogoleri wa dziko lino pa 30 Novemba chaka chino. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Kumbukani Phiri wa MBC. Bungwe la National Food Reserve Agency NFRA lati likuchita chilichonse chothekera kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira. Mkulu wa bungweli a George Macheka anena izi kukanengo mu mzinda wa Lilongwe pamene amatulutsa galimoto zonyamula chimanga kupita m'maboma osiyanasiyana kukagawa mogwirizana ndi bungwe loona za ngozi zogwa mwadzidzidzi la Dodma. Amacheka ati pakadali pano akwanitsa kale kugula chimanga chokwana matani opitirira 85,000 choti chithandize anthu mu nyengo ya dzinja. Poyankhulapo pamwambowu mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Dodma a Moses Chimphepo ati panopa afikira kale manja ambiri ndi chakudya. Pakali panopo tikutulutsa ndithu malole osachepera 15 pa tsiku. Umakhala pakati pa 15 ndi 20 amene tikuwachotsa kuno ku Kanengo kupita ku Central Region. Kunoko tikupanga target ma district monga Nkhotakota, Salima, Chisi, Dowa, Lilongwe, Dedza, monsemu mukupita chimanga komanso ngati mu Lilongwe muno tinalandiranso mpunga umene unachokera ku India nakonso tikufuna tauyamba kugawa so mu Lilongwe m'midzimu komanso timafunanso ndilongosowe kuti pakali panopo tikugawa pafupi dziko lonse chifukwa choti kumwera tikupanga target ma district onse amene anakhuzidwa ndi njala monga Mwanza, Nimo, Halombe, Chiradulu. Pakali panopo tindidira kuti tikukonzekera kuti tiyambenso kugula chimanga ndi kwa mtundu wa Malawi kuti I think chimanga tikugula chokwanira choti paliponse tifika nacho chimanga monga anzathu a Dodma akhale akutengera kuchokera pano kufika pa 31 December. Ripoti yathu ya MVAC imene inachidwa mbuyo inaonesa kuti Amalawi osachepera 5.7 million azafuna chakudya kuyambira mu Oktoba kuzafika mwezi wa March. Modelo ifeyo ngati department tinatipanga maplani komanso ntchito vuto limene linabwera chifukwa cha El Nino
amene anachitika kuti madera ambiri kunali ng'amba anthu sanakolole mokwanira. Motero tinazayesesa kuti tipange plan. Ndipo plan mwatumo tapeza chithandizo kuchokera kuboma komanso kumabungwe ndi maboma ena amene akufuna kwabwino kuti atithandize. Pakali pano tayamba ntchitoyi, tinayamba mwezi watha kugawa chimanga ma districts ena ku Southern Region. Panopa tafisefukira ndi ku Central Region, maboma onse a Central Region wachakapo. Next week tikuyambanso maboma akumpoto kuti nawonso tiyambiwa. So tindichembekezo kuti tikamafika pakati pa mwezi wa November maboma onse Malawi tikhatamba titafikira. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA latsutsa malipoti oti lauza kampani zogulitsa mafuta kuti zisapereke mafuta malo ena omwetsera mafuta mu mzinda wa Blantyre kumapeto a sabata ino. Poyankhulana ndi MBC kutsatira chikalata china chabodza chimene chili pa masamba amchezo, mneneri wa bungwe la MERA Mayi Fitina Khonje ati zimene anthu ena alembazi ndi zabodza zenizeni, ndipo bungwe lawo komanso magulu onse okhudzidwa apitiriza kuonetsetsa kuti madera onse akulandira mafuta agalimotowa mosadukiza. Pamenepo iwo adzudzula anthu amene akufalitsa nkhani zotere kuti asiye popeza zikusokoneza ntchito yogawa mafuta komanso zikudzetsa nkhawa kwa anthu mdziko muno. Geoffrey Chinawa anayankhula ndi Mayi Khonje motere. Sada imeneyo sitikudziwa kuti kuchokera pati chifukwa zimenezo sizinanenedwe kapena kukambidwa ndi bungwe lathu la Malawi Energy Regulatory Authority. Ndipo ifeyo ngati Malawi Energy Regulatory Authority, ifeyo ngati amera komanso ogwira ntchito ku fuel sector makampani osiyanasiyana, cholinga chathu ndichonena kuti mafutawa azipezeka madera osiyanasiyana, kuti makastomaso azitha kuwapeza mafutawa mastation mosiyanasiyana. Palibe amene amakondwera kuti aone dera lina lake kulibe mafuta ayi. Sitikudziwa kodi anthu chifukwa chani amapitirizabe kufalitsa nkhani zomwe zilibe umboni uliwonse. Ntchito amene ufalitsa nkhani zabodza, nkhani zopanda umboni zokhudza ntchito yogulitsa mafuta ndi koyipa motani? Ntchito umenewu ndi woyipa chifukwa choti choyambirira umapangisa kuti amene ataone uthenga umenewu azikhala ndi nkhawa, komanso umapangisa kuti anthu ndekuti aziti ndikagule mafuta basi ochulukanso kuposera mulingo umene amaufuna weniweni. Sono zimene zija zimapangisa kuti usati kungoti anthu angovutika mu mtima ayi, komanso ndekuti mafuta amene alipo aja anthu amakhala kuti akuagula mwansangansanga mosiyana ndi nthawi zonse, zomwenso zimapangisa kuti zikhuze ntchito ya kagawidwe ka mafuta. Ndi khadi imeneyi tikanakonda kuti anakachepesa khadi imeneyi chifukwa silimapindulira wina aliyense ayi. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Romeo Umali. Tiye ntionenso mitu yake. Mafumu m'boma la Salima ayamikira President Chakwera pa chidwi chake pa ntchito zachitukuko zotukula madera osiyanasiyana mdziko muno. Komiti yofufuza za ngozi ya ndege kunthungwa ku Mzimba imene inapha anthu asanu ndi anayi yayamba ntchito yake pamene yapempha anthu amene akudziwapo kanthu pa ngoziyi kuti akapereke umboni wawo. Ndipo munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero ampira wa miyendo mdziko muno la FAM lalemba ntchito mphunzitsi wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets Akalisto Pasuwa ngati mphunzitsi ongogwirizira wa timu ya dziko lino ya Flames. Popitirira ndi nkhani zathu mulipoti lathu lapadera sabata ino, MBC ikuoneka kuopsa kulekelera magulu ena anthu amene akubwerera m'madera mene munasefukira madzi kumayambiriro a chaka chino m'boma la Mangochi. Ngakhale adindo akhala kuchenjeza kuti chaka chino mlingo wa madzi uchulukanso pa nyanja ya Malawi komanso mtsinje wa Shire, anthu ena abwerera m'malo amene munachitika ngozi komwe akukhala pamene magulu ena sanachokebe m'misasa ina imene ili moyandikana ndi malo amene munasefukira madziwa. Owen Mavula wadzaniza mbiri. Msasa wa Ngalamu mdera la mfumu yayikulu Mapira ndi amodzi mwa malo omwe akugwirabe ntchito patapita miyezi pafupifupi isanu ndi itatu kuchokera pomwe madzi osefukira anaononga katundu osiyanasiyana komanso kuchititsa kuti mabanja opyola 800 athawe mnyumba zawo m'boma la Mangochi. Msasawu pakadali pano ukusunga anthu opyola 20 omwe ambiri mwa iwo ndi amayi omwe akudalira thandizo lochokera ku boma komanso mabungwe omwe si aboma kudzera ku konsolo ya tauni ya Mangochi. China chilichonse chofunda chokudya chomakhala chotivuta. Malowa ali pafupi ndi malo achinyontho omwe anakhudzidwa kwambiri
ndi kusefukira kwa madzi kumayambiriro a chaka chino, komwe kunadza kamba kakuchuluka kwa mlingo wa madzi mnyanja ya Malawi komanso mtsinje wa Shire, zomwe zikuyikabe pa chiopsezo anthuwa maka pamene adindo akulosera kuti chaka chino mlingo wa madzi ukweranso mopitirira. Pamene adindo akupempha kuti anthu omwe akukhala m'malo ngati amenewa achoke apeze kokhala, amayi ngati a Joyce Chabwera akuti pawokha sangakwanitse kukayamba moyo wina popanda thandizo lina lililonse. Ife tokha sitingakwanise, ofunika ife mutithandize china chilichonse kuti tikaone pokhala. Kuna kulikonse kaya kuti kaya kunkuno koma kunoko sitingakhale malingana ni madzi amene afikira nimene atafikire tisowa kolowera. Pamene ena akupitirira kukhalabe m'misasa yotere, ena akubwereranso nyumba zawo zomwe zinawonongeka ndi madzi, ngakhale adindo akuchenjeza mchitidwe otere. Atatiganizira pena ndalama kuti pena tikati kupeza pena pa mtunda tizikakhala kumene kuti moyo umene tetani tisiyani nawo ngochi kuno kuli malo abombo olwa atatiganizira kuti mwina mwake tiye tizimugayira munthu wina aliyense mameters okwana 20 meters ndi malo akuluakulu. Ife titha kutotola malata, matabwa, mafelemu kupita kukayala kuti kumene koko. Koma adindo aku konsolo ya tauni ya Mangochi akuti bwanji akamva mayankho otere a Ernest Kadzokoya ndi mkulu wa konsolo ya tauni ya Mangochi. Anthu ena kubwerera mademo mawo kuti nyumba yathu iyi tibwere kumene kuchako. Ena zomwe zoti alibe capacity, alibe kuyenera kutekera kuti muna angatopita kumanga nyumba kuntunda. Amene so tikukambirana ndi mabungo siyana kuti muna athandizidwe ndi nyumba madera kwina kuntunda uku. Koma ambiri chimene tikupempha ndi choti achoke kumadera kuja asabwereze chifukwa chaka chimenechi tiyandi mvula yoposa imene nanti chaka chimene chapitachi. Ndi pempho lathu nditu ngati municipal council. Pamene iwo akutero, nawo abungwe lona za madzi la National Water Resources Authority akuti ntchito ili mkati yoonetsetsa kuti akatswiri akulondoloza momwe madzi akuyendera pakamuzu barrage kuliwonde zinthu zisanafike povuta. Koma chomwe chikufunika ndi chakuti anthu paokha akhale ndi udindo odziteteza. A Dwight Kambuku ndi mkulu wa bungweli. Ngati bungwe tikutulutsa madzi ochuluka 1 million liters mphindi 1 second, amene ali madzi ochuluka kwambiri. Ndiye tikunena kuti tikapitiriza kutulutsa madzi amenewa pofika December 1 chaka chino tikhalabe kuti malevu athu ali mwamba kufanizira ndi tsiku ngati lomweli chaka chatha. Mchifukwa chake sitingaonjezere kutulutsa pamenepo pa 1 million liters per second, chifukwa ndiye kuti vuto limene lili kuntunda kwa barrage yathu tilisamutsira kumosi. Pazokambirana zomwe zinachitika m'mbuyomu ndi adindo okhudzidwa, wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Janet Banda anati ndikofunika kuti adindo onse alimbikitse ntchito yopeza mayankho othandiza kuchepetsa mavuto ngati otere mtsogolomo, pamene nawo anthu okhala moyandikana ndi madzi akutenga udindo odziteteza pawo. So chilimbikiso chambiri ndi chomwecho kuti anthu asunthe amabizinesi aone kupangira mabizinesi awo amene ali kale mphepete mwa nyanja ngati amene akupanga za tourism apange zinthu zokuti zithandize kuteteza akatundu chuma chawo maproperties awo amene amangawo, chifukwa chokuti chaka chinocho zikhala zopitirira amene zinaliti chaka chatha. Pamene atsogoleriwa ndi adindo ali tcheru pa nkhani yokhudza kukweranso kwa mlingo wa madzi pa nyanja ya Malawi komanso mtsinje wa Shire, mwina nthawi yakwana tsopano kuti adindo akhwimitse kwambiri mfundo zoonetsetsa kuti anthu omwe abwereranso m'malo angoziwa achoke, komanso kuthandizira kuti omwe akukhala m'misasa ngati msasa wa Ngalamo apeze kowusa zinthu zisanafike povuta. Owen Mavula, MBC Mangochi. Bungwe la World Bank latsindika kufunikira kuti maboma akuchigwa cha chipululu cha Sahara achulutse ndalama zimene amapereka ku ntchito zolimbikitsa maphunziro. Mu ripoti lake la kafukufuku lotchedwa African Pulse, World Bank yati Africa akutsalira pa ntchito za maphunziro. Bungweli lati izi ndi zina mwa zimene zikuchititsa kuti achinyamata ambiri azilephera kukwaniritsa zofunika pa msika wa ntchito zimene zingapititse patsogolo chuma cha Africa. Malingana ndi mkulu woona za chuma kuno ku Africa ku bungwe la World Bank a Andrew de Ballen, maiko ambiri akuyesetsa kukonza ntchito zawo za chuma kuti zikhale zokhazikika.
Adabalen ati ngakhale pali kulimbikira ambiri akuvutika ndi ngongole zomwe zikulepheretsa kukweza chuma chopita ku nthambi za maphunziro za umoyo komanso zomangamanga. Ngakhale pali mavuto ena omwe akukhudza maiko angapo, boma la Malawi likuyesetsa kukhazikitsa ndondomeko zothandiza kutukula maphunziro. Posachedwa pa boma linasayinira mgwirizano ndi boma la United Kingdom wa ndondomeko yolimbikitsa maphunziro amasamu. Ndipo kazembe wa ku Britain Fiona Ritchie anati iwo chidwi chawo ndi kuthandiza dziko lino kukhala ndi achinyamata omwe angakwanitse kugwira ntchito molingana ndi chitukuko cha dziko lonse. Pakadali pano unduna wa zamaphunziro ukulimbikitsa maphunziro ogwiritsa ntchito makina amakono mu sukulu za primary zomwe mlembi wamkulu ku undunawo Amangani Katundu ati zithandiza kusintha zinthu. Malawi 2063 amafuna Malawi okomera tonse. Aliyense akhale akupindula. Ifeyo pofika 2028 ntchito imene tikhalira ikhazikitsa ma primary school onse Malawi muno. Pakutsogolopa tikamafika 2028 ndio tidzakhala kuti ana 3.8 million akhala akupindula ndi ndondomeko imeneyi. Zimenezi zikhala kuti pamene tikulimbikitsa kuti anthu aziphunzira moyenerera, ana athu akhala kuti aziphunzira kuwerenga ndi kuwerengera pa ndondomeko yoyenerera, komanso akamakula akhala kuti za technologies ndi kudya kwawo iwowo azikhala kuti akhoza kupanga ndi kupikisana ndi anzawo patsogolopo. Anthu amene amapanga za makompyuta akupanga programming kumapanga artificial intelligence amayambira kuti zinthu zimene asamaziope asazione ngati ndizovuta. Malawi wakonzeka ndi anthu ake kuti tilowe nawo mu liwiro limeneli loonetsetsa kuti anthu athu akhale akadaulo. Malingana ndi World Bank, maiko amu Africa kuphatikizapo Malawi akuyenera amange makalasi okwana 9 million kusula aphunzitsi 11 million kuti afikire ana pafupifupi 120 million omwe afunike maphunziro zaka zisanu zikubwerazi. Edin Chimoyo, MBC Blantyre. Chipani cha Malawi Congress chapempha anthu amene sanalembetse mukaundo wa mavoti ameki kuti apite akalembetse maunyinji. Mmodzi mwa mamembala akuluakulu a chipani cha MCP Akeni Zikhali Ng'oma amalankhula izi pamene iwo ndi akuluakulu ena a chipani cha MCP ku Mzuzu anayendera anthu m'madera mwawo ndi cholinga chofuna kuwalimbikitsa kuti akalembetse. Tili ndi ripoti. Moperekezedwa anthu apampando wa chipani cha MCP kumpoto chakumwera a Joseph Chavula ndi akuluakulu ena a chipanichi a Zikhali Ng'oma omwenso ndi nduna yona za chitetezo cha mdziko anayendera madera ena ku Mzuzu ndi uthenga umodzi: kalembetseni mu kaundula wa zisankho. Iwo anayendera madera monga Chiwavi ndi Mchenga Otuwa. Twazikalembetsa kuti akavoti ndipo lamulo linali ku koti ena nalitsutsa lokhudza kuti amene azikavota asamakhale maiti, koma poti lamulo likuti azikhale maiti ndilofunika kuti tsopano pungopungo nali pakati bwezi tiwathandize anthu kuti atsindikire kuti lamulo ndomwelo sinasintha ndikuti akalembetse kuti akavota. Limene takhala tikuchita kunoko ku Mzuzu wauza anthu m'maderamu kuti apite akalembetse maunyinji. Amene salembetsa savota, komanso kuti ale komishona zabwezo sizitheka ndikamozi basi amene waphonya penepa waphonyana nazo. Ndiye ndiwofunika kuti anthu akazindikire bwino kuti akalembetse tikayoti adzakhala ndi mphamvu yovota. Anthu ambiri omwe anawapeza anatsimikizira chipani cha MCP kuti zomwe anenazo zaveka ndipo akalembetsa. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Munkhani za masewero, dziko la Malawi lichititsa mpikisano wa masewero opalasa njinga mu mzinda wa Lilongwe lero ngati mbali imodzi ya chikondwerero cha zaka 25 ya bungwe loyendetsa masewero osiyanasiyana muno mu Africa la African Union Region 5 Sports Council. Mneneri mu unduna za masewero a Macmillan Mwale wati zokonzekera za mambowu zili mchimake pamene opalasa njinga ochoka mzigawo zonse za dziko lino akapikisane nawo ndi kupeza mphoto zosiyanasiyana.
amwali ati mpikisanowu ni mbali imodzi ya nsanamira zaboma zokweza masewero osiyanasiyana mdziko muno ndipo uthandiza kuti masewero opalasa njinga akhale ndi chikoka. Amene wakubwera chifukwa choti bungwe lija la African Union Sports Council Region 5 lakwanitsa zaka 25 chilikhazikitsireni ndiye anapempha maiko kuti asankhe masewero amene angapange ku Malawi kuno. Tinasankha masewero amenewa opalasa njinga amene atachitike lachiwelo lino pa 2 November 2024 kuyambira pa Gateway Mall mu mzinda wa Lilongwe. Amenewa ndi masewero ofunika kuti talimbikitse kuli masewero ochuluka kwambiri koma mwina enawa analibe mpata kuti mnankuwabweretsa poyera ndewu ndi mwayi woti masewera opalasa njinga mdziko muno muli njinga zambiri mayendedwe ndithu nda njinga koma mwina alibe mpata ndi apapa ndi nthawi yoti kuti masewera amenewa anthu aone kuti amakhala ndi malamulo komanso atha kupalasa nawo njinga. Kwachiwiri ndi nkhani yonena kuti amene amapalasa ndi kale apititse luso lawo patsogolo komanso chilinganizo poganizira kuti ndi cha African Union ifenso tionetse kuti ngati Malawi tikutenga nawo mbali mu zochitika za mu Africa muno. Nthambi ya chitetezo ya Malawi Defense Force yati mpikisano wa masewero a golfo umene amausewera pokumbukira asilikali amene anapuma pa ntchito wathandizira kwambiri pokweza miyoyo ya asilikaliwa. Mneneri ku nthambi Major Kelvin Mlelemba ndi amene wanena izi lachisanu ndipo masewero amenewa atha loweruka ku Country Club Limbe mu mzinda wa Blantyre. Masewerowa amasewera ndi chofuna kupeza ndalama zothandizira asilikali amene anapuma pa ntchito komanso anavulala pa ntchito. Malingana ndi Mlelemba, komiti imene ikuyendetsa masewerowa ikuyembekezeka kutolera ndalama zosachepera 300 million kwacha. Amin Musa anayankhula ndi Mlelemba motere. The Thanksgiving Golf Tournament cholinga chake ndikupeza thandizo loti lipite kwa mawo veterans akuluakulu amene anatenga nawo gawo pa nkhondo zazikulu. Of course masiku ano timakamba kuti ayi nkhondo yoyamba ndi yachiwiri mwina amene anatenga nawo gawo anatisiya koma tikuyenera kudziwa kunena kuti nkhondo yoyamba ndi yachiwiri itamenyedwa kunalinso nkhondo zina zimene zinamenyedwa after nkhondo yoyamba ndi yachiwiri komanso asilikali atenga nawo magawo mu maoperation osiyanasiyana kuno ku Malawi komanso kunja kwa Malawi kumene ena anataya miyoyo yawo. Nde amenewa ndi amene akutengedwa kuti ndi mawo veterans amene pakadali pano ambiri akula kwambiri akusowa chithandizo nde tikapeza ndalama zimenezi timapita nkuwathandizirako kukumana ndi zina zosoweka pa moyo wawo siku ndi siku. Golf tournament imene ya Thanksgiving Golf Tournament ndi chinthu chimene tikuchita chaka ndi chaka. Zikuwathandiza kwambiri tikumapeza ndalama zimenezo zikapezeka tumakaona kuti kodi mavuto amene akumana nawo anzathu mawo veterans ndi anji nde ndalamazo zikumapita ndikukakumana ndi zosowa zimene akumana nazo pa nthawi imeneyo. Bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM lalemba ntchito mphunzitsi wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets Akalisto Pasua ngati mphunzitsi wa Flames. Izi zikutsatira kuchotsedwa ntchito kwa Patrick Mabedi lachiwiri sabata ino. Apasua amene aziwathandiza ndi mphunzitsi wa timu ya Silver Strikers Peter Mponda komanso mphunzitsi wa Moyale Barracks Appreciate Mwansa. Aphunzitsi akale a timuyi Kina Piri ndi Young Chimodzi awasankha kukhala alangizi a timuyi. Aphunzitsi ogwirizana atsogolera timuyi pa masewero amene achitike mwezi uno ndi matimu a Burundi komanso Burkina Faso. Bungwe la FAM lati liyamba zokambirana ndi unduna ona za masewero pofuna kulemba ntchito mphunzitsi okhazikika wa timuyi. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Mafumu m'boma la Salima ayamikira President Chakwera pa chidwi chake pa ntchito zachitukuko zotukula madera osiyanasiyana mdziko muno. Komiti yofufuza za ngozi ya ndege kunthungwa ku Mzimba imene inapha anthu asanu ndi anayi yayamba ntchito yake pamene yapempha anthu amene akudziwapo kanthu pa ngoziyi kuti akapereke umboni wawo. Ndipo munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM lalemba ntchito mphunzitsi wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets Akalisto Pasua ngati mphunzitsi ongogwirizira wa timu ya dziko lino ya Flames. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Omari. Mwakoma nonse.